Hola, en este video vamos a hablar acerca de los efectos acústicos que hay en las pirámides, como por ejemplo en la pirámide de El Castillo, que de hecho pues es una de las maravillas del mundo. Y les quiero compartir los efectos que he escuchado tanto aquí como en las pirámides de Tikal en Guatemala y en las pirámides de Uxmal y Teotihuacán en México. Resulta que hay un ave que era considerada sagrada, el Quetzal. Y esta pirámide, no me lo van a creer, pero emite el sonido de esa ave. Parece ser que cuando los mayas escuchaban a la pirámide generando el sonido de esta ave sagrada, consideraban que allí residía su espíritu. Veamos cómo la pirámide emite el sonido del Quetzal como reacción a otro sonido, como el de un aplauso. Esta pirámide está en México, pero resulta que este efecto también lo identifiqué en otras pirámides, por ejemplo, hace ya varios años, en las pirámides de Tikal, en Guatemala. No puedo creer cómo los mayas hicieron para tener en cuenta el sonido de esta ave y hacer una construcción que imitara el sonido de la misma con otro sonido. No me lo imaginaba, no pensé que algo así pudiera pasar y se pudiera construir. El efecto también puede ser percibido en la pirámide maya del adivino, en Uxmal, en México. Y me parece increíble que no solo son diferentes culturas las que las generaron, que tienen esos efectos acústicos, sino también diferentes materiales en diferentes ambientes e incluso en diferentes países. Y resulta que aparte de la península de Yucatán, de Chichén Itzá, ahora que me encuentro en Teotihuacán, acá también hay efectos acústicos. En Teotihuacán se encuentra la pirámide del Sol de 65 metros de altura. También la pirámide de la Luna y la pirámide de la Serpiente Emplumada, que es en la cual se puede percibir el sonido del Quetzal. Bueno, vamos a hacer un experimento porque resulta que hay otro efecto acústico súper interesante. Y es que si la persona está ubicada en el centro de la plaza, te pueden escuchar cuando estás arriba de una de las pirámides. Entonces, uno de nosotros se va a quedar en el centro de la plaza y el otro va a subir. Nos vamos a decir cosas y pues nos movemos o nos ponemos en actividades para que se vea que efectivamente nos estamos escuchando. Sí. Entonces Edwin ya se encuentra en la pirámide, en una de las pirámides. Alza la mano derecha, la izquierda, saluda, quítate el sombrero. Las dos manos arriba. ¡Listo! ¡Ya te puedes bajar! Oh, esa no me la esperaba. Impresionante, impresionante desde acá y me escuchan allá sin tener que hablar tan fuerte. Wow. ¿Qué tal te parecieron estos fenómenos acústicos? Déjalo en los comentarios. Nuestro canal se llama Nos Vamos a Viajar porque nosotros también hacemos viajes en los cuales puedes participar. Entonces suscríbete al canal también para que estés enterado de nuestros futuros viajes. Te voy a dejar un documental que realicé acerca de la cultura maya ya hace varios años, en el 2011, pero que está muy bueno para conocer diferentes datos interesantes de esta cultura en El Salvador, en Honduras, en Guatemala y en México. Y también te dejo clips que hemos realizado en otros países del mundo. Nos vemos en el siguiente video de Nos Vamos a Viajar.